warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di UPT Puskesmas Pulau Burung bersama saya, Dr. Dewi Ranti. Triase adalah sistem pemilahan dan memprioritaskan pasien berdasarkan tingkat kegawat daruratan, yang artinya pasien mana yang harus didahulukan atau tidak harus didahulukan penanganannya. Bapak Ibu akan melihat warna garis setiap memasuki UGD Puskesmas Pulau Burung. Contohnya seperti ini. Dapat kita saksikan simulasi sistem triase di UGD Puskesmas Pulau Burung. Kasus triase merah untuk pasien yang terancam jiwanya dan harus dilakukan pertolongan segera. Proses triase dilakukan tidak boleh lebih dari 60 detik per pasien. Anamnesis dan pemeriksaan fisik harus dilakukan dengan singkat dan cepat. Dokter memeriksa airway, breathing, dan circulation. Kemudian menilai CRT pasien tidak boleh lebih dari 2 detik. Dilanjutkan memeriksa status mental dengan menilai kesadaran. Pada pasien ini mengalami shock hipovolemik karena dehidrasi berat akibat diare akut dan muntah-muntah. Diberikan cairan intravena dengan 2 jalur sebanyak 1-2 liter untuk mengejar kehilangan cairan. Jika membaik, pasien akan sadar penuh dan kembali stabil. Kemudian dapat dipindahkan ke ruang perawatan untuk pengobatan lebih lanjut. Kasus triase kuning untuk pasien yang memerlukan tindakan pengobatan, namun tidak ada ancaman jiwa segera. Dokter kembali melakukan pemeriksaan secara singkat dari airway, breathing, dan circulation. Dilanjutkan memeriksa status mental dengan menilai kesadaran pasien yang dapat mengikuti perintah petugas. Pada pasien ini mengalami kecelakaan lalu lintas yang mengakibatkan luka robek di kaki kiri. Dilakukan pembersihan luka dan penjahitan luka. Jika keadaan stabil, bisa dipindahkan ke ruang perawatan. Kasus triase hijau untuk pasien yang sadar dan dapat berjalan sendiri untuk meminta pengobatan ke fasilitas kesehatan. Dokter akan memeriksa sesuai dengan keluhan pasien. Pada pasien ini merasakan sakit kepala dan badannya panas. Dokter akan memberikan pengobatan dan pasien dapat pulang beristirahat di rumah. Selanjutnya dapat kontrol ke poli rawat jalan jika ada keluhan. Kasus triase hitam untuk pasien yang sudah dinyatakan meninggal dunia sehingga tidak mungkin dilakukan pertolongan lagi. Sebelumnya, dokter akan memastikan dengan memeriksa airway, breathing,
dan circulation. Dan memastikan telah adanya tanda-tanda kematian dengan melihat pelebaran pupil mata yang sudah maksimal. Yang selanjutnya diletakkan pada jalur garis warna hitam dan dapat dibawa pulang langsung oleh keluarga. Demi masa, sesungguhnya manusia kerugian. Demikianlah simulasi sistem triase di UGD UPT Puskesmas Pulau Burung. Optimal melayani, bekerja dengan ikhlas, etika dan berkomunikasi untuk mewujudkan masyarakat Pulau Burung sadar sehat tahun 2020. Sehat kita bisa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.